L'è tre amighi, no, che se trova in ostaria, no, e i conta el più e el meno. Comincia un col dir: "Ah, go da contarve na roba. L'à da eser un periodo che me femena, la mujer, la me fa i corni co un faegname." "Co un faegname? Ma cosa disitu?" "Ah, ragasi, l'altro giorno vegno a casa da lavorar a mezo boto, vado in camera, no vedo na pialla, un scalpel, dei trucioi, na raspa soto el leto." "Mama mia, asca cane!" E che altro el fa: "Ti, el faegname, e mi l'è un periodo che me femena, penso che vada co un maceaio, che me fasa i corni co un maceaio." "Un maceaio? Ma cosa che te si drio dir? Ma cosa te fa pensar na roba del genere?" "Na roba del genere. Vado casa l'altro dì, me strambo, a fianco del leto, no c'era dei coltei, tochi da afetatrice, tochi de lardo, dei ganci da picar museti. Me son strambà. Un maceaio la va chea lì." "Ah, porco can!" E che altro, l'ultimo: "Voialtri faegname e maceaio, anca mi l'altro giorno vado casa, porco can, e penso che me mujer la vada co un caval." "Co un caval? Ma situ fora? Co un caval?" "Sì, sì. L'à da eser un periodo che penso che vada co un caval a far seso." "Ma situ fora? Ma cosa te fa vegner in mente na roba del genere? Co un caval?" "L'altro giorno vado casa, verzo la porta, sento dei rumori su de scae, vado in camera de corsa, no go trovà el fantin soto el leto."